mwitaine n'omonto bono kurumambiri bamogosaba na amabera igo begete siti kurumamba kamakoroba ogwete kurumambia gwete nga jirani jirani acha vitina bakateba nakamura kari nga ikintu giatoberera isi ikio mbora mo majikara kitari ciogotaria ng'aki chikorekana ng'ai mati ng'aki chinde ndirabaroki bakurang'achwa bachigwakera chisimi ng'aye mochichi ngwatari tio mono uyu ng'ayaya ari nabaro bastukaga gakingiki mbato ng'achiti tukamubulira swali elimo ng'a tutali kayogorana na bagiriti bari tutali akore tumbisheni au mbitipi ngakunuri umwabo ng'a anza kazi akamweka monga tua wanangase kwa ringi akatoka kayigaki injega kititali ngumbwana aringi Shetani baki mimi naenda na Yesu. Oje kumubuli nga shetani gaona ki. Kaningaro chole shetani. Bwango. Get to the point. Take a step forward. Dado some kebungo geito ekenene. Egikere gitabu kia Mika 2:10. Omosomi naro abasomi bara nabonta geteko monto gutura tuire bwango asogo soma buya ekina kekebunge ekenene ekitugukwanira ase lituko lya rero muna togenda tuguchakaiga na kekebunge ekina kitugusingira mpaka tuwakulire ekoera ekekere kebunge ekenene manye kuba topic yeri tuko lya rero ngaki Biblia goteba inwe imokamorwa ekiagera asaino mogotumokera takora tinaki taria asengenjo wotacheneka kwaino asa nasaliwe no gosaliwa konene igo Biblia ateba nga toimoke korugaiga egekogera asa taria saito asa ya saliwe asaya ogocheneka tikoyo na kieko atogotebiwa ng'a tunyare ko batukuruga ekero tukurwa twegeira mang'ana amange muna twachagete lakini rero igontegete imbatenge ekero tukurwa tokogenda asagaya ng'ai tokogenda ase ogotacheneka gotari no tukunyara koba tukubara ase rituko ria rero ogotera twotera kogoteba ng'a ngocha ndi musaraba ndomoro Yesu tunyane Yesu wika igobono aseri tukolia rero ekero togote bunga torwa asitoko asenko ba direct gochi na so musaraba asi Yesu Kristo akwete agaitera manyinga ekera itera manyinga inchamo naye tunyale ko batokonyora ukwaberwa tosoma se gitabu kya Abakorinto yeri tangani eyemo ekebungo 18 ngakia malika goteba Abakorinto yeri tangani eyemo ekebungo 18 amaliko ngakia goteba abasombi Abakorinto yeri tangani eyemo 18 ngaki Biblia goteba Biblia ngakia goteba inaki lingana lyo musaraba igoliro boliri asa bagusira kolende asetore bali tuabere togotorigwa linganeri igore chinguru chango chianyasa igonye gokogenda gosira onye tuli kurwa sasa lekire asogote bunga imokurwa igo lingana lya nyasa liko boburiri igo korero rambusa eko rango siro gochia lakini bali baro lingana lya nyasa ne chinguru igo bakoimoka bagenda asi Yesu Kristo igo bakoimoka baligere Yesu Kristo aso musaraba
nekero kwari Yesu Kristo ase omusaraba ling'ana likoba the power of God. Ndori goteba amina. Igo likoba chinguru chiango chia Nyasaye. Lakini ayonye gokogenda gochia ase ense buna ense ekogenda ling'ana ligokorera buna oboriri nande nekero kwarira riro oboriri bono gogosira goika kare na kare. Bono nintagete ase bari bakorika egento togokwanera rogere ng'a 4 truths about the cross. Amang'ana ane amanene amang'ana ose biene bine ebinene igoro y'omusaraba. Ekina kitokorigereria ebiene bine igoro y'omusaraba. Omusaraba o Yesu Kristo ego twaimokire turwa erine togenda asa atari yaro togote omusaraba o Yesu Kristo ase omusaraba igoro amang'ana ane ebiene bine. Nambe tangani number 1, on the cross Satan was absolutely defeated. Ase omusaraba igoro Saitani agakora naki hakabugwa. Bono Saitani tabwati inguru wano yobwate chinguru ningo Yesu Kristo oyobwate chinguru inyasa oito egekora wetera ase omuroberi oyo bono Saitani tabwati kende nkora igunde ogotera timati ose kanisa kia terete egotera ngaki kabwata birecha aka momina mina nkora igumuregente murekyo nkora igumuregente murekyo akabwata birecha aka momina akamutiniranse agakete gakaruta guchiari muri murabate eno mubui Yesu no mubui omonto oria keragotero uko igamine tinonyo tumegeteruga geteko gende njira gete igamine tinga omusaraba igoro bono Saitani takoretina kim tabwate nguru bono yobwate chinguru bono Yesu Kristo nere togosasima nere omotongi igoro nense igona kiaga togotebwa bono oyo togosasima oyo tugwenete komanyanga nere omonene nere togokorera Yesu Kristo. Lakini ase enseye abande go togosasima bakibintu bigweta omong'ina akama orore ekebusi kia gotambukira gokogenda esabari igogotanga esabari ng'akiere sabari enembe ebintu bigweta ngakiende seitari omong'ina naro gokora ebiasara bie ching'eni ngana komonyora kira rituko ekero ngweta iga agosoka ng'ena para goyegera ng'ena para iga osoka iga kwana koroko na gokora iga atagete asoke nande atagete okora atagete irani wacha komonyora gosoka ng'achua ngacha kokuminga nkiye kogera goika para nkamonyora chintu ndange ibere isatu rituko rimo ngacha komobori ng'a ekero kogenda ebiasara ngiye kogera kero gwekire paro gotenena kwamanya gosoka ng'achua agantebi ng'a egento tomaete pasta nekemo osoke iga omero omong'ina ebiasara ebimbi ekoriera lakini osoka onyora omusacha igo bono gochimara ebintu bigosumaeri mpaka rituko rikorena kimi riere igo nkiabwate igabwate ng'egento nkiragosasima egento nkirakora kere eng'enche ase obogima obo naki ekorenta goteba naki ekora amarika agoteba ng'a ase omusaraba igoro Saitani agakora naki akabugwa bono ekero abuiru bono kera omonto ng'agosasima Yesu Kristo egekogera bono Saitani tabwati kindi Saitani ana gotorangeria Saitani nonyo gototebi togenda ase ense Saitani nonyo okona gotosuma tomokani ng'a bono ase omusaraba igoro ngwakorete naki gwabuiru egetabu kia Barumi ibere ekebungo 14 igontaete omosomi asome ekebungo egetabu kia Abaiberani ibere 14 ng'aki Bibilia goteba Abaiberani ibere 14 omosomi Abaiberani ibere 14 Bibilia ng'aki goteba Abaiberani ibere 14 ng'aki Bibilia goteba asayo ekiagera abana babwataine ase amanyinga n'echinyama Yesu nabo iga abwataine nayayo eri ase enchera y'amakweri asirie oyo ore nokobwa igoro y'amakweri engenjo yayo oro riabanjani Saitani igo ng'a egento ekenene Yesu akorete ase omusaraba
nokobwa saitani amosiri oyore nokobwa namakweri naende oyore saitani igona kiekogera ng'aso omosalaba igoro saitani akanywa akabugwa bono kabugirwe na kiekora tokurangeria korwa ase ense erinde toche erinde tokirogo tore kogokonene egekogera ase omosalaba igoro Yesu Kristo oturange igo ntaete gotebia abang'ina bari iga ekero okonyora omogaka agochandire tari gokominyoka gochia ase ense ng'ogenda ochikorigia eriogo omoretera omogaka oo erinde omobekere egekogera abanto abense okwamanya nachi gokwana ng'a ase nare korandi ng'aki ng'akababa ng'abang'ina bakobeka kababa abantu bagante ng'a pastor agora anarogi rero ntori koroka kababa rero gechinjeti gekoroku buna ebinto bigakonda digital rero gekoroku TMM yaani TMM minute ng'atuliza mwanaume mjeuri bono nkagete ng'anka baba nkajora ng'akare anarogi anarogi enga muna achite gosabira abana esukuru ende form 4 nkare kobatenga timotumeka omwa Kenya baganta inga pastor ntwaru omwa Kenya rero ntori gotumeka ke mwa Kenya rero togotebanga egesira bongo yaani brain booster nkagetinji na bonde kare lakini ebinto byakoraraki ebinto gibichenjeti igo ntate goteba abanchani ng'a ase omosalaba igoro bono saitani ekero abuirwe bono ntori kogenda ase ense bono okogenda ase Yesu Kristo onagosabera omong'ina oo onye na omong'ina obaire obwate omochando onye na omogaka obwate omochando bono gokogenda omosabere ekero okona komosabera obuyi bokore ng'aki bororekane obuyi oo bokororekana rigere nonye ekero engaki ya Farao ekero abwate Abaisiraeli are Misiri engaki bakorusugwa ororo igo bagoteba ng'a karua ase iga mogende mochigonsa asima ekero bakogenda abande bagaikanchira ekero abande baikanchira nande bakarigereri kogenda ase ari bagoteba ng'a ase atari ase ogotumukera bagataka nande kugenda Misiri naki ekora tokoratera ng'a Musa watutesa mbona watutoa huko Misiri mahali tulikuwa tukila na kunywa na hapa jangwani hakuna hata maji ekero baokani unga ase Farao tari orogo tumokera yenda ase murasasimo monene oino abantu bagoikanchira nande batakwira narari nande batakwira na ase barenge igona kiakogara nambe ya motu wateba ng'a ase omosalaba igoro saitani agakora naki akabugwa namba ibere ase bari tokorika igagoteba ng'a on the cross we were reconciled with God ase omosalaba igoro bono tukabwataniwa monang'o na Nyasaye bono tukabwataniwa na Nyasaye agakora ase omogondo Edeni ekero tuasareti batokorora ng'Adamu nawe bakaba bakominyoka baregetiria bagotama bakogenda ase eng'encho bariete ritunda riria Nyasaye agacha okona kobarangeria Adamu ele confused ekero akoboriwa ng'a Adamu ng'a yore ibagagoteba ng'a nonde egetutu ase amogaiga because of confusion of sin igagoteba ng'a nchengetiria ndande aki omonto arakabori ng'a ichimbori chire oteba ng'ebituma biagechemba biariru ebituma birire bo igo nkoiraniria giakoboria giakogera Adamu gakoboriwa ng'a yore nibagoteba ng'a gonde emete moina egetutu igagoteba ng'a nchembo sangorete naki bosande rigireria ibe muna bigotokora bati ase omosalaba igoro bono tukabwataniwa amonang'o amo na Yesu Kristo nonye ntwarenga abasani nonye tuwasareti ntaete kobatebia illustration yamo musacha oyomo akanywa omong'ina bakamenya amonere bagaseniwa n'omwana oyomo omomura kero baseniwa n'omwana oyomo omusacha oyo anagoita omusubati oyo akomotebi ng'onye nokogenda koranaki genda omusubati agachikoremereria akanyora obwimo bwakong'ira agasoka
kiragenda agachia kanako akaenda muraba mwa bakamurangena abantu bamwe bakamuteibera agaiga kanako kore biashara kirakore biashara bakamutenga nande bono turi kogenda andi ayasomya omwana o Nyasaye naramanya mune bintu bikoba bona akana gusomya omwana uri akana kumusomya omwana agaita kagenda university akalikwe emirimo emiya kalikwa agaswago so ichibesa gaso ichibesa omusacha onena anyomete mungu nonde bakana komenya bono lakini bogima bono bugachaka gusuma eri aso musibati oyo oseretigwe bo bintu bigendete buyo ore ruo boremo ega ligero engiye komwira nyagitari enyama gakogende bucheri ori kajiri etagete yakanu mutienyi sukari noere kire gento ngakirenga kyoboge mabore gago moigwete obuya bosimaere tibore buya bono musacha uri akana kuguchi nkuma ingombo ngonga kyare igale buya ebintu ko bire buya ebintu ko bire byendete buya matuka hetire akamulikira lirube okomotebinga ninkaneti oko musacha yakalikira omungu lirube okomotenga ninkaneti toche koiranirana abangena muri gaiga mbarenga gaki musacha bono gutigiri gwachandikiri no mwana mbarenga baratebe gaki ninju mbarenga gaki baratebe akamulikira liruba okomotebinga onyendi yanyarekana toiranirane onye nabasubati bande gaiga goteba gaki onyo takamulikire tigamulikire omulikira mangano motenga inyora muna kwa ngagete pinji nyora muna kwa ngagete 10 nyora muna abete mabimbi yali mulikire bitu mura wakora tena ki muna kwa rengi ekera mulikira liruberi akao muntu akamatebinga tintage timangana mange goko muhirira mbaka soko boko kwaye omohereri omotebi kurunsa ha comment yali kinga nantagiti ustakole tinaki ustantagiti bona musibati uri akaewa lirube akaleta lirube lilio musacha uria akalirigereria agakura insa akarangirie karamu ekera yarangirie karamu akalika somo nubwege songo iga akalika taligete mangana mange ngaligereria muna wakorete kwende akalika nga you are my husband you could have come by yesterday ngaki wali moko interpret yere ngaye ayeningo ayeno mugakone kango waje tukurugoro gonyuriri akamatemo munyokeri bono omwe muna likorete naki ina lireiko gaki ligereria obwanchani bw'omongu noyo atari kuinyura mang'ana omusacha oyo amokorerete obwanchani obo nabu Yesu Kristo abwate nonye twachirare nonye tokore ebitogokora Yesu Kristo ekero twaganiri kuirana igo tokuirana tari kona gotoboringa ngaki twamenyire ngaki omogano itu renge onye gwanchire muno musibati yarochinga omusacha oyo ororire nga natagite kubwata namunanji igakomotenga mugaka ibonyurire kango kurugora no report this ningaka orojo musacha anyora mangana muna ina ande ngoteri nari limorioka ngayago laraki limorioka gosoka igonta tegoteba nga asumu saraba igoro we were reconciled with our God bono tukabwataniwa nakero tuwabwataniwe bono gotokurukwa abana bogotoreka nandi kindi nkiyo condition teyo muno musibati yako nyala kobote yo musaja nga ninchu atari kona komotebi nga ligireria abande gale goteba nga bono ganyire na asomiri asingenja igumuna bono monayo ni university na asoma bono nabwate chibesa bono aminyokera akoro muno ngongo gocha sindi akini a condition yoka atari komwa any condition yako motebi nkeringa bono ninchwe ayengento kiore ayeno mugakoni nenchera bote togoteba nekero munyabibago chasi Yesu Kristo igakomopokea bunare igakomotenga ninchwe nonye kwarenga asamarume ninchwe nonye kwarenga omorogi chwene bono korana ki bono ninchwe egekogera gwatakire gocha erinde tobwataniwa amo ndaye bono gwetera asi Yesu Kristo ngwansa akorete bono no gocha wika nakiakoreke mugiyetu kiagotera imokorwa egekogera asa tari oro korana ki
ogotumukira ekero kwa manyanga tari ase ogotumukira bono okonda ase Yesu Kristo oyo otagete kubwata namo naye naki ekogera tokonyoranga ase omusaraba igoro bono tukabwataniwa monango na Yesu Kristo wakero twabwataniwe bono ogo tokogenda ororo totige ebinto byense ekero tubwataniwa na Yesu Kristo Yesu giatagete nkeringa wanjire nande nyoko wanjire bono gago kwarigani ekero akwariganiri bono gokomanyanga bono inje Yesu Kristo ombwataniri amonere igona kiakoranga omusaraba ugakora mang'ana manene bono gotukubwataniwa toro kwa abana bogotoleka basenge tuwanjire kurwa ali astore bono litubwataniwa na Yesu Kristo amang'ana maya igoro omusaraba ebiene ebigoro y'omusaraba egakora omusaraba na kieke amang'ana manene yakoreka noro oiso wasome gitabu kia 1 Timothy 2 verse 5 na Isaiah 59 verse 1 and 2 somange ibweke bunge kieke mwanyorire kemo none kieke tangana 1 Timothy 2 verse 5 the Bible says ngaki Biblia goteba Biblia ngaki goteba inakinya sae no yomo nanere omobwatani egati ya Nyasaye nango na mwanya bantu no montoria omobwatani gati ya Nyasaye na mwanya bantu no yomo na omontori ningo Yesu Kristo. That's why we are saying on the cross we were reconciled with God. Bono tuabwataniwe onye tuabwataniwe bono gotokomenya buja onye tuabwataniwe bono gotokomenya tomanye tenga bono goturaba Yesu Kristo ngana onye nebitina no onye ndamwamu igotogotie ko atuamanye nga tuabwataniwa monango na Yesu Kristo lakini bado turabwataniwa tomanye ta sebitina kirasi no manye tenga no matera nda atumikiri bobi igokonyoranga mwetaini no muntu bona kurumambiri bamugosaba na mabira igobegiti siti kurumamba kamakoroba ogwete kurumambi gwetenga jirani jirani achavitina jirani ibagoko matenga tiga tumirane tusabane gento kim tusabana mabira egere bintu bigende buja osonye no mongi na bwango goko na gosibi ebintu toliko ibeka bono gojaze gwende igobegete gojaze oro buri mwetene nere goko na tanga babiza bane bazigirira mirangu ababiza bazigite gituki mirango bateyo egera igunga nero usigite mirango igonda tabatebanga amangana yarwa situle igotukumanyanga onye Yesu Kristo tubwataniri igwetera Yesu Kristo twabwatani nguna Nyasaye korutwa saria so mugondo atani nayo bwatane nori mwetaine nere egera bujabo kore na kim bogenderere igona bonda tegoteba oisego soma Isaiah iyo 59 kemunga kama na Biblia na bekara gotanga gwetera asibe byeito bona we have been separated from God bona singe njibe byeito rabiko gara Nyasaye atari gutuigwa na kiako na masabaito atari kuigwekana na kiako re bintu bitari kogenda buya egekogera aso musaraba igoro bona nturanyara ko bato okore kwende tukumanyanga Yesu Kristo na rogoto okogoti konsai. Number 3 getting on the cross God's agape love was manifested aso musaraba obwanchani obonene bwa Nyasaye bokoro kwa agape bokanyala ko bokorekana na bogo tukase kitabu kia Yohana 3:15 nemo ngakiego teba soma no heto kimanyite 3:15 nemo ngakiego teba Yohana 3:15 nemo inaki Yesu gianje tense oikakaru mwana yomo maima elinde monto ne bwensi ora mwegene tazira kolenda nyorege ntoki obogi mabwakare nakare yabo Yesu agoteba igo egekoro bwachani obonene bokuru kwagape botari gutuka se mwanya bantu bokarorekana so musaraba iguro God's agape love was manifested
obwanchani bogokumia bokaroreka naso omusaraba igoro omusubati oyo omono omogaka kobare nyomba iga bakana kuburani matengane bakuburani enkong bakana kuburani ng'aki mbuya notang'ana goku oyo no omogaka gotebi omong'ina no omong'ina okomotebi ng'a inche ndoche ng'a mbuya nokora ki notang'ana ekora makweri naro bakona kugamba nyomba iga muna bakona kugamba ng'a inche ndoche notang'ana nyamakweri agocha inche ndoche notang'ana noyo okomotenga inche ndoche nokora ki inche bakona kuburani bare nyomba iga babiri bakona gokwana bono muna bakona gokwana ching'aki chikana gosuka lakini muna bakwana ba eng'ane eyo omogaka era akariira agatebi omong'ina ng'a oise gokwa oise koba gwatang'ani baba bune ori iga naende muna twanchaine inche nanche rituko eringokwa nanche tinkobo igo nanche omogana ono okorire naki nanche bono oerire akamoteba oigo akamoteba nanche bono onye gogotang'ana inche omong'ina era agakirete kwatigere lakini omwaka agatang'a inche otang'ane iga otang'ana inche nanche nachire bono nchiting'io bunande iga bono muna bono amatukana kogenda omong'ina akarwara muna amakweri agakare mong'ina agakwa muna amatuka akona kogenda omong'ina amocheri are muna ching'aki chikona koba omusebara nguyu muna rituko ribekire oyo okoeniwa muna ekegutukere kawaida kiari muna abanto bagoche oboina na bamang'ana are buya mwakana bari muna goche pastor bagosaba kakobekwe goche oboina ime mong'ina akabekwa riria abekire omogaka araria akorangera ng'a rutamaraba mogaka agacha keruta gochie engoro ime keruta gochie engoro ime akararira bono esanduku ya omong'ina oria agateba ng'aki inche nabo twatebana tigana inche bono kogokuna inche bono inche tibikurwa bono abeririga inche bono nakure ara ase engoro ime aroro abanto bagateba ng'aki ng'a omosani oyo amoebereri bamura bagaka bakorangera ng'a omogaka nyagete nere omosani oye achi komorangeri ng'a karanju banto barasirire bono remereria kobategaki aya nabo rarietiira oyo okorara inche nkorara bono akorete naki araire abanto bachi koganya bamura bakorema oboina abande ngosoka bari barosire bono kurworo abanto bachi bakore kwende bakayoa chinsa chikona kogenda amine tisiriashe matangati nine kirambauti ke momoroyo omo gochiranda abanto benyasora sande nare bakorakonya namaru omorebi oyo makarwari chitageka akabateo omogaka mang'ana na abere osoke ositogende egasi mogaka osoke osokorera ki togende egasi mwaka ngosoka ore ngayayachi yara botuateba ritiga okay sawa akabwate gechika akamatena abande moche nche nachakire egasi limo pu akagwa marabaga eria kabere pu akaboka gaki ndusi gaki bono nto ng'anya korwa ase ekerenga ngokwanera nkeringa omosaraba igoro God is agape love was manifested obwanchani bori obonene ng'ambaka Yesu akagenda omosaraba akora naki agakwa lakini oyo orire ira ng'aba agokuna omong'ina lakini ekera igwa ebichiko bikomwaka amaraba igagotanga njiti omong'ina agende buya bono igo moroche obwanchani obonto bobwate obwanchani Nyasaye abwate igo boro obwanchani obonene ekera atebete ng'a bono nkorundu omwana oye agakwa omosaraba egere nchamo naye tonyora obomo bwariririe bwakananakana igo ntete goteba ng'a ekero Nyasaye atuganirie ekero Nyasaye goteba ng'a tunyare koba togocha obwanchani bori obonene na bwaganeti atuoroki God is agape love erinde obwanchani obogo twateba ng'aki Nyasaye agianchete ense okogiancha oko nkori ng'a omwana oyo akwe abeke eng'wanso ekero abeire ekeng'wanso inche naye tokore naki totoriwe bono egento giakane eko nateba ng'a ebiena bine egento giakane nkeri ng'a on the cross Satan's character was exposed ase omosaraba igoro embo ya Saitani egakora naki enchera embo ya Saitani ekarorekana gose egasioriwa exposed igo ng'aki ekarorekana bono Saitani bunari Saitani bono akarorekana munari embo yaye bono egacha nere tokorigereria ase yakane embo yaye nere yarenge tabu kia Yohana isana isato omostari o 44
embo ya Saitani ing'aki ekororekana ase omusaraba. Ng'aki embo ya Saitani ekororekana ase omusaraba. Tosome bono ng'aki Bibilia egoteba. Inwe n'abaiso ino Saitani. No wanja kwaino no okoro wanja waiso. Iwa Saitani igotogotebenge embo ya yekarorekana. Nambe yemo embo ya kororekana igarengo moiti. Igarengo moiti kurwo muchakano. Ayebeke full stop gawo. Omonto ndasome gitabu ya First John 3 verse 15. Ng'aki egoteba gokirire tigawo sinayo mosomi bweka. First John 3 verse 15. Ng'aki egoteba 3:15 First John. Nere yonta tegosoma bwango yogotosomera. Onde bwensi ogeje toyo mwabo. Oyonkiare. No moiti. Bibilia begoteba. Saitani embo ya arengo moiti kurwa uri tangani. Nekero gosoma nane kebunge kiama na goteba omoiti abandi nabao kageranga. Kopoko. No yogocha kubuturu motu. No yogocha kurujibasa kureduka. Lakini Bibilia yatebire nga omoiti no yogeje tegendoki. No yogeje toyo mwabo. Igonta tegoteba nga no ne kanisa ime. Kanisa ime. Bibilia isa togo sasima. Lakini turabaiti. Togechaine. Totaliko kwanani. Omonto gochikonyoro omonto likori. Nande no mogo sasima amo. Ekero kwa mnyo likori mwomeranire iga. Nonya no muchi utabangete gochi. Kwa mana kubwate siminga aro. Wate abasanane tomerane. Egere mo koranaki. Egere mo chimukwanani no koboke yakora mokorete naki. Moeteine. Igona bonta tegoteba nga hasi no ene ke tuli kanisa ime. Na chita sa mogango na Qurani. Ngachaka gotera ki. Onye kore no mogoko kwani umusani. Kani abantu babiri baisaranziramo banyorange kiroge kina kiekemo mbali ko gandamo lakini bagali yatuka. Bono ndoje libaga kumukwaniga igare nsema bwato koboko yakana batanga mbuya mono. Okwa ina kwabegeta kuyu konde akababiri. Bona bagona gokora igo. Nande nkairore yakora narore gento tekere yetali buja. Ekera naja kubuli maega nkanyoranga no nya bagusasima mbali gokora naki mbali kogenda. Igonta tegoteba abanjani. Embo ya Saitani nelinga muangane. Mogechane ase kwende gatogotere kwaya. Tuatera ubwanjani lakini aenda ase kwaya bali tororo ubwanjani mbokora tinaki. Ubwanjani ubumboya stulime. Egeko atogechaine gotuangaine umugaka no mongi na nyumba. Bintu mbiri gokorana ki mbiri kogendamo. Ego tokogenda guchia kirigento. Oyatiga bangina barubweka ubwanjani botayo mbwango bagoja. Naboko barora gisaini cyabo. Na simba to musimba ngo cyokorana ki. Injigo. Mbwango gochiroranga mangana akorire naki. Amangana asarekire. Amangana asarekire. Egekogera bwangera nabaguchaka bwangwaroranga umuntu no yero gechiwe. Egekogera no turatiga magana atoko no kugera family ibunga ngana baragenda gusana gwakige kwende nabakonyora uchakire koreta gatera kandi igangaki. Shetani baki mimi naenda na Yesu. Oje kumubuli na shetani gaona ki. Kaningaro chole shetani. Mbwango gosoja bwango omurembeze yonzi osirire igomangana yo nyumba tokole tineki okore wadanga gakiota wanjoje lindo omuremboroswe igobona ubulire pi wangire okorereki wangire goswa. Lakini watabanga omulembe obororo obuya bobororo kiro monta manyanga obuwanjani obo bwana takobororo abana baita abasaye bamwanje Yesu Kristo eko Yesu Kristo nero kweta so musaraba abasaye baito katokona gotebigwanga ensembo biri igonde tayo batakire tamabe ngakie yamo abalisi bakatebia basaba mona ki embo ya ino mubwate telingia mwakwane kanire ng'amaiga mangana takola tinaki tali buya basa ama tembo ngo bagucha lakini abo cha bambu ya bale
Bone gachiga iki sabato bagatuma gotera. Gotera we sabato. Ko batuma gotera batere mutwa. Bono ko batera igo gutagete kurandiri bari bari kona ko batenga embo yabo ngakia kala tena ki. Bagachaka ngam binadamu aoni ya kwake kila mara usema ya watu igo ngabambaroji ibakona gukwana yagentoki bona bagachibuikia chorus omate chorus no gotindia kule bona bagachenji bono uroche machingire serious wachana waseme wachoke yani abatindiete ari abatindia kora uno no musingi ule message yarenge nana bakora kabisa na umaete wachana waseme wachoke nitatenda mapenzi ya Mungu yani bawe kabai mukia umwalionga na ya Mungu bakora na ya Mungu takora dinaki igonda tebanga on the close Satan's character was done what? Exposed. Saitani na baliyo. Embwa ya kabere. Nere liali singo mwarusi kwendeli. Okwarusi oro Gose tate ne ta segentoki. Tate ne ta sekene. Ekiagere kene diakora dinaki. Ekene dikilime yaye. Igakero konyoro kungaine na notigira igo twate bembu entangani igarenge gentoki omoiti embwa ya kabere tate ne tase gentoki asekene igonga ekene nkiyo abantu bali gokwana ekene hasibali onde bwanzi asali omongu noyo momugako yako matabina ki na chire omuntu ngakere simi tigangende sabali magoro bangocha wakasoka lina anasoka akamutigo mongino uri nyomba kago ikanjira achire akanyore siminga tocha na nyori omurwire ngo chikorora tigocho chiri tukolinga ngayo mwaka gochi aya kwira na gochibono ninka bwoye muna kwira gochibwoye na ndo kanyoro musanyi onde nere omotebe tinga ache komworo kichomba arusi bosigizi chingiye chiko mama bera mange nero komwakiranga na ikirenjera muna liriko nanyo ali bagabono iga tondo chikorora chiomba mwako yakamoreta nduru bakaswanka akamoira se zero grazing akona komoro kinga eye chirita chia echinga naiga eye chinga naiga eye igwa bunere bona akanyorene nyumba nebungire agakira omongene simi omongena ngayore nganje na se unity yechombe ese unity yechombe nde unity yechombe ngoro ngoro bono ese unity yechombe omugaka lakini omongina nga yago tebale ne unity yechombe omongina mwaka chikoligereri ekota go teimogani ngaki ngomonga nondo chiro tomongina go unity yechomba bona era akona kumugambi oligerereti ekana bora nyore uchimaya akona wonjo kana ayesike geko genda ane bayo gasiga tokoro sikuchia akona komotebiro no kuna koligereri mongina nga yorega ngano nago tebi ngano nda se unity yechombe bona karanyora ngegente ngomutago lekererieta akateba ngabona tiga tona kobutira after 1 hour okonyore ebigibiye goswa omongi no goswa igone unity yechomba arengi igonta tega nga asama tukayo moelio onye ntori koba buya ama ngana yobo ngaine ligara mange mo especially onegisimi akarogo kwana montali goteba asakora tenaki asare nona abasaye baito ngakia ya Mose Italia ese Italia umusawo yo mana litale gosoka butuko ga munyaruka osoka ogenda uraro muchigite ochari gusaka saa 9 iga saa saa 10 wasomumura ngakia ya maga soka mama mwaba gasoka korunyomba ejikoni akamutiga keramotiga akagenda nga nandi mwana na barako matenga inche omuno wokame ng'ombe ayire bintu byo byonse nandi tini gotakoche kuntura ona liyo mongina ikabera akaira na chinsa iga akara after 1 hour agachanga oebire kebiriti agachikurangeli omwana agachigotura
agachigotura kurukira ase akanyora mwana taiyo. Finally agacha konyoranga etirisa yemo gekorete naki yiri wasi kaguchikogenda nyumba akanyoranga nyumba onde taiyo, lakini bolere gusineke buki abege turu gento ngirike gungware to gusino mote bw'ikikago ekora kuranga umwana gakwa baguchigoswa nyumba bakanyora baguchigoswa kuri tirisa ali baguchiko bakanyora ke taiyo bono manyete bono mongi no guchaka gukura nkioka getora asa spaghetti kiaba igamanya nga abarogi bakorire naki bamuira bona agachaka gaki akuna kurira gaki uyuru mwana one gaki gaki ukonyorekana ngo sambwari bona kerewa nga gaira ekura te kabiku na inche nona ringi bona kere kura te abikwa tugacha nga taragendale eura tukuranga bono rindi tugateba ngatiga tusaba masaba ange ekora taragendale tusabere ndakora naki hairane ekora nsa igakora naki agenda tugasaba abantu bagatanga bono togocheki nyumba sinyu bagacheki taiyo kochikoba saa 10 omong'ina bakuna kurenga akiutari ekero nkorigereria omwana oria igokororanga naigwete munang'ina agokora naki munang'ina agokwana ngobo tutareti ubwarone gaki muntu utareti ngorore bono okorora jinsa chigaika chichia yakwirana kaigo akaigwa ng'a ibagoteba agataretu bagateba nakamura karinga iginti giatoberera isi ikiu mbora mo maji kara kitari chiogo taria ngakichikorekana ngai mati ngakichinde ndira baroge bakuranga ajwa wajwa kra chisiminga emojiji ngwata ari tumuono uyu ngaya ari na baro bastuka kingiki mbatunga ajiti bono rende omwana oria agasoka akora restari ya pieve tirende stari ya pieve tira bakora nga baigwete bagateba ninga chikaragita jo muntu otariri na mbe ya muturi okora naki turi gukwana ba okuburi aye gukira bona kamuntu kamwe kanyoro kali kagacha kakamanya kogenda ase tugete kiarenga ngaiga kagaisara so bakana konyageri muna kanyageri muntu gochuku esisi yao chukomule ko bateba nganya boke ngoyo bantu bakaminyoka lijimbero chuka bakaminyoka ni gocha muna baminyoka ni baguika bakomonyora bono gakubuli guna ki nyaboke ngaki nyaboke watare tu ngai ba weteti igo moro chine njoro nyo sikutira bantu ba kora bwango iga ke bono abantu bagatanga bono amwana uyu katari egento kyango getie kemo abangina mbara banene abangina bagacha bwango bakamukwani okoboko bakamurigarigeri bakamukuna amaguru bagacha gonjesa bagotebinga abantu baratari kuyu ari muliro pi oyo nyomba akoraraki nyomba akuru gaki batarigu lakini oyo oyere yaeraki bakamukuna bono bakamburinga kitogokora kabateikire into raisi obuye itapendinga omwana omwabore ngo musigari ochire no arenga ngamurangeri tukakwana ngamatabya egento ukurigine kebu yoke ekiya abande ngabatabinga genda kero montaso uchia mama mwabaso nyumba bono namasaba okoruga iga agero omwana yakwana ngamonjo kana ne maega na bantu bakeiga na no mumuru uri omwaba tukamubulira iswali elimonga tutali kayogora na bagiriti bari gukwana tutali akore tumbisheni au mbitipi ngakunuri omwaba nga anzakazi akamweka monga tua wana ngase kwaringi akataka kayigaki injega kititali ngumbwana aringi
libirira bi ali libirira iko bone gendo ndato goteba finally tokaja komosoki tokamubeka nsemo gali amangana yakaera ngagitenga baroge bagatanga gingura atari ture kinu yega kiba korare ki batungacha konda tokoteba nga asomusaraba igoro embo ya saitani akorana ki ekaroreka bono ya saiti gatokonye cingaki itole chimbe abasaye baitu abangina abagaka baitu baregaiga egere twikiro gutore kokone ngoko tebanga homone na tokonye eko twarorire nga saitani aurogeti wasu musaraba egere twikiro gutore kokone tutene nango twensi tutenene no musangirekano mugima tutenene nabonta gitego tebanga aso musangirekano oyo ntumanyite nga abande mbaroro babatisirwe na abande mbali batarabatiswa tigangondora amagoko iguru bali babatisirwe wale ambao wamebatiswa na wanashiriki katika meza ya Bwana bali babatisirwe babotanga ndu tuamanyire mbino ya Saitani tuamanyire kiyesa tokoreta so musaraba bono gotororo tutenene boronge Yesu kagocha nandi tuamanyire ngase tuaringe garengabi bono gotokobera asi Yesu Kristo oyo kweta so musaraba. Thank you so much nyasaba konye egere tuikiro gotole koko nandi tumanye ngabona asaita atali aso gutumukira asokana gutumukira na ngao na asi Yesu Kristo enamba yenenta tokoteba mbale babatise tu bakabatisu nandi bakaira na mahera usanse njere yemo bakagenda semo ini kurudi ngoma gani ulio charero nabo tutaetache mutu anantokoro gusaba monera intanga magoko igura intanga magoko nyankwana ko batiswa ose kuabatise tu asenjere yemo ukaira na mahera nana bota etukubwata na Yesu ekoro bwanchani bwa yobonene ntwaborora nande atari kuna kobali betu akorire igatu anchete nanda agane tinga tuikiro gotole kokone ntango koboko ase bali batarabatiswa ose babatiswa bakaira na mahega asenjere yemo gose yende korango koboko iguru iga tima ati gose nimbaro ocho sinintarabarora bali batarabatiswa. Thank you so much ose babatiswa durande bakaira na mahega nabona ari gusaba iga toche gocha mutu atokoro gusaba okoma. Thank you so much inchugo cha ali ase bali barali inchugo cha iga timuwa bwana andi kende yonse inchumuna more iga tokoro gusabamo inchugo cha li tokoro gusabamo nyasaye na atokana tichinga kieji to komanya gochimambi ngangi kirabe pastor inchugo cha mutuga nabana abande tolega abalisia inchugo cha mutuga igara tokoro gusabamo. Thank you so much baba ese bono teiyo asobogi matoko beka nasi Yesu Kristo oyo kweta asomo saraba asinge nju ya namo naye mbiya mono. Thank you so much asomo saraba igoro Yesu akanyara kobogo kwa nekera kwa Saitani bono tabuati bo buibonde bono yobwato obu Yesu Kristo bono njuna magura abere gocha mutuga iga elinto nyara koba to korogo sabana yamo to komanyanga kurbono ngiye koba ekora bange bangiro okurangeri woko bagenda basira batamwegene tio monene nebina byao bono byabe bingao inchuanga gera to korogo sabamo naye onye kora so musangirekano tutagete go sabamo naye igoroge ko kekero munye boyo ma unchokire aya to nakuri mbiya mono to nakurigeria semo to nakuri ngangondoche aya ko rase kina gorate ni naye bweka mbiya mono kwaniria basabu mbiya mono aya se kina gorate ni naye bweka nande monto ndete yorate ni namo naye. Thank you so much ase kina wote naye bweka nando ndete yorate ni namo naye aya tiako nakurigeria monto le semo ege ko gere kro kwana chire kina igo kuna chabwe kombo nyene onde woko anda sobo siru igo wosira bweka igo libagandi roro rasinga kiechi to komanyire ligoro ya mambi kirabe nwana basaba kengo kubale munabona na chito ko ni umwana aliebogere efongfo ase sukuru nde epwe chairman ali muma ego twaje to ko ni umwana ole okora matemu enkole kagari aiga oboge mabwaye bokaera o expect gokora matemu amatukale mutu abuna matemu agochaka boge mabwaye to bono tiboli nane to kumanya mbiya mono ase bali bagana to gocha singa kiechi ne chiao totarasieka onde naroro tutaite kogenda atambe onyo onde taiyo ngokora toro gosaba onde naro mondorere onyo onde taiyo tutaite gokora gosaba onde naro. Thank you so much bona senge njo pastor na jamo na intwe na bonta itoko mwali bageli asabero musangerekano na anda asabere naba
na inde chacherera sogokora amarieta yaba ari kwense Nyasaye nakobakonya tunakobasabira egere batise goika bache babatise. Thank you so much. Tusabe maneno itu twakwira ni bibi mono asenge itu twarorire ikugwakora taso musarama akia korera Nyasaye twatira asenge njogo sasima asenge njogo akora reconciliation bona twarega abana bao none twareka ababe bibi tana bia mono Nyasaye asenge abana bao bana tire kina botaso twasabiro babatisa somoika ekero bagante batiso ya matamani na baminta baira babatise tukare na intuna batwale ko sabango to lebiro kwengena otokone to yendraiga tukero to wakarika tuamanyire no bata marimaito na inde tuamanyire shaitani na bwetu ne mbyale kaole kaele kadwali asumu salaba na inde akabugwa twasabire Nyasaye tokone okonya abashiki abaiga bagendera sokwengena ayanda makomna yao tuamanyire no yabuli kyalera Nyasaye Bono mdiamona asingi murandi ya tini ngene dinero musisini twese twali musabango twali kani asunu twaka na kare nakuro sababu tasiri kare Yesu. Amen. Get the point. Take a step forward.